Tom yum merupakan salah satu masakan Thailand yang paling terkenal, berupa sup dengan rasa asam pedas dan aromatik yang kuat dari berbagai rempah benua Asia. Kata-kata tom yum sendiri berarti mendidih atau panas, pedas, dan asam, yang menggambarkan sup ini secara harfiah. Kuah pedasnya berasal dari cabai dan jahe yang dihaluskan, dan rasa asamnya berasal dari asam jawa dan tomat. Karena secara original, tom yum dibuat dengan menggunakan udang, kombinasi asam pedas ini mampu menetralkan rasa amis dan menggantinya menjadi rasa segar dan menggugah selera.